Van Hnin cun a nupi Mang Hel hnenah cun, "Nupi kha, tuini cu kum khazat sung ihsi kan rak hngahmi fapa duhum zette kan Cungzing nunthlaw in suah a si hi. Kan lo hma khal vong bung sal nawn loin zamrang thei bikin inn ah kan tlung ding. Khua kan pan lo li ding ih kan khualalpa Khuangpumi hnenah kan thuhla hi a thup zawngin le a mawi zawngte kan hung rel a ṭul ding," tiah phur zet le thatho zet cun a nupi cu duhdawtnak mitmeng le lungawinak mithmaite thaw cun a zoh diahdoh phah ih Pa Van Hnin le Nu Mang Hel ih lungawi zia cu Za Hu Lian khal in a hmuhsak thiam ih cuticun an pathumte cun lungawi zet le thatho zet cun Van Hnin le Mang Hel te khua a simi Ramluah khualam cu an pan ṭhiamṭho hai. Phusamnak rura ṭhen ruknak. Cuticun Van Hnin le Mang Hel cu lungawi thatho te cun kan fapa ti ding an nei ve thang ih cuticun tlun tim an tuah ih an pathum te cun zamrang te cun an khua Ramluah lam cu an pan. An tlun zin ah hin an lung a awi zet cu a si ding. Nuam naite feh kha thiam lo cun an feh hlut lo a si mai. Tawkfang an feh hnu cun an khua Ramluah tla cu an hung thleng. Za Hu Lian cu khua ih a um lonak kum tam a si ih ruangah tikcu caan reipi a cinken nerno thei cin ih khua ih a rak um hnu a hmaisa bik amai minungpi pawl ih umnak khua ih a thleng leh sal thei tla cu a thupte cun a lung a awi ngaingai. A caan caan ah tla cun Pa Van Hnin le Nu Mang Hel tla cu a zoh ih cuti vek ih lungawi takte ih fapa vek ih cohlang theitu a ton tla cu a lungawinak bik khal a si. An feh vivo ih an khua an lan zik zawngte zinthlang lamte ahcun din setler thlite cu a rak ding. An thlen hlan ihsin Nu Mang Hel cun, "Khitawk khi kan inn a si," tiah Nu Mang Hel tla cun Za Hu Lian hnenah cun a sim lohli. An va thleng ih an inn tla cu an innsang kha hrennak an thingtun tla cu an vun ṭhawn ih cuticun inn sungah cun an vung lut. Tawkfang an colh hahdam hnu cun Pa Van Hnin tla cun, "Nupi kha, fapa thar nei kan sisi, ziang a va si khal len kan arpi titi lai kha vung kai awla tuizan cu kan sungza tein lungawi thinnuam tak tein zanriah kan ei tlang ding," a ti. Cule vete cun Nu Mang Hel khal cu phur zet le thatho zet te cun an arpi titi lai cu a vung kai ih cuticun an zanriah hrangah cun a timtuah. Cuti ih tim a tuah rero lai ahcun Pa Van Hnin tla cun a aw a vun then khurh kho ih, "Nupi, ziang a va si khal len kan khualalpa hong tong lohli sehla a ṭha ding. Um khal a rem in to khal a nuam thei ngaingai lo aw," a ti hnuah Pa Van Hnin le Za Hu Lian tla cu Ramluah khua inn 100 le inn 50 hrawng ih an khualalpa, an khualal Khuangpum tong ding cun an hong pok. Hi lai caan ah hin nidang hnak ih lomi an tlun ton ih ruangah mi hrekkhat mi tam sawn hi cu lomi khal an thlung ve hrih lo. Tawkfang hnu cun an khualu lam cu an pan vivo ih an khualalpa Khuangpum te inn cu an hung thleng. An tualrawn ihsi cun Pa Van Hnin cun an khualalpa Khuangpum hnenah cun a inn sung luh a dil hnuah an khualalpa khal cun siang zet cun sangkar a onsak. Cuticun Van Hnin cun tawkfang an to hnu cun a kuakpi tla cu a von cawng ih cuihsi cun thu cu a von thawh. An khualalpa Khuangpum khal cun cuti vek ih an khuami si lo, a hmel zoh ih tlangval ti theih ding mi pakhat thawi a khua ih a rinsan zetmi Van Hnin a inn ih an rong leng lut cu thu danglam zet a si cu a rak zum cia tho. Cuticun Van Hnin khal cun thil umdan cu a von rel. "Hi na hmuhmi hi Za Hu Lian a si ih ka farnu ih fa a si. Tikcu caan reipi ihsi khan an khua run an tong ih cuti vekin a nu le a pa in a thihsan ruangah a pu le inn pan dingin tiin kan khualam ah tuini hi a ra thleng ih cuih ruangah Lalpa, nangmai remtinak le nangmai siannak in anih hi kan fapa zoh ih zoh kan duh. Cu lawng va si loin kan khualalpa nangmah rori in na khua le mi si ding ih na cohlannak hung lo dil dingah a si, tiin thiam zet ih thu a von sim hnu ahcun an khualalpa Khuangpum khal cu a aw a von then khurh kho ih a puanfen tla cu a von remṭhat hnu ahcun, "E, khei, kannih Ramluah khua ih khuami si duh tete, cu lawng va si loin kan khua Ramluah in tlangval hmel ṭha zet le tlangval rinsan tlak zet mithar kan lo nei a si si," a von ti zawng ahcun Zahulian tla cu lungawi zet cun a rak hni ve. Asinain Zahulian hi a hnih menmen ah hi cun a ha a lang ve dah lo. Ziangahtile khon milai lak ih a tlanlen lonak a rei ih a khuasak umtu dan ah hin midang bang lo zet ih cangvai duhnak, cangvainak ziaza thupte khi a nei ṭheu. Cuti ih Zahulian lungawi takte a rak um hmel cu an thlanglam kelkawm ih Ramluah khualalpa Khuangpum ih nupi Hrintlem le an fanu nauta bik Sankip Par cun cuih Zahulian ih lungawi hmelte cu a rak zoh ve ringring hi rak si in, an rong luh pek ihsi khan Khuangpum ih fanu nauta bik Sankip Par hin Zahulian hi a thupte in a rak mitmei rero ti hi amah Zahulian rori khal hin a thei ve. An nufate cun an rak to tlang ih pat tla an rak tham. A nu cun a caan caan ahcun, "Nute, ziang na ti saw? Nidang ah hmuah pat tham na thiam nawn thlang tiin na nu ka lung a awi em em ih, tuini cu ziang na cang saw, na ziang ai thawk hen ha maw? Hiti ih na pat len tu le tu na catter," tiah a nu tla cun a rak to zikzuak zo phahphah ṭheu. Ih cuvek lai lakah ningzak zet le zoh lo ih um thei si lo ih a mitsir te ih Zahulian a rak met phah rero lai thawn cuih Zahulian ih lungawi hmelte cu a von tong ah cu Sankip Par hrangah hin ziangtluk duhnungza so a si ding. Ih cuvek thotho in Zahulian khal in amai milaipi a simi le nunau a simi Sankip Par in mitmeng mawi zet le boih cum hleuhli te, mah tawk fala ṭhawng thiam dekdo te thawn an mitmeng cuvek ih a von tong aw zukzi cu ziangtin ka um ding ti khal cu Zahulian hrang khal ah hin thiam a har zet. Cuticun an thu cu Pa Van Hnin tla cun a von peh ih, "Lalpa, kan lung a awi lutuk rori. Tuini ihsi in nangmai thuhnuai ah kan sungza in kan kun ding ih kan khua Ramluah hin ṭhansohnak a neih theinak dingah le kan khua Ramluah hrangah khuaruntu midang hrang ih himnak le thinnomnak sungza si thei ding khal in theitawk kan rak suah ve ding," tiin Pa Van Hnin tla cun an khualalpa Khuangpum tla cu cuticun thunet a relpi hnuah an inn lam pan ding cun an tlung hai. Cuti ih inn lam an pan zin ah tla cun Pa Van Hnin le Zahulian tla cu an lungawi. A caan caan len Pa Van Hnin tla cun a fapa thar ih a cohlanmi Zahulian tla cu a kuah thul. Cuticun lungawi takte cun inn an vung thleng. Inn an vung thlen khal ahcun inn lam ih a rak umtu Nu Mang Hngal khal cu a ziang ai hen ha maw, biling balang a rak phar ih zanriah ei tla cu a rak man iam ih zo. Lungawi hnisiam si tein an khualalpa inn ih an hung lennak thu pawl tla cu Pa Van Hnin tla cun a nupi Mang Hngal hnenah tla cun lungawi thatho zette cun a sim ih an pathum te cun an sungza te cun duh er te ih an suan er a um ih an lai arpi titi lai thau thaw zet tla cu thaw ti zet le tlei le phuar ngai ngai tla cun an ei. Zanriah an ei khawh hnu tawkfang khua a hung thim miarmo maw ti tla cun an meisa eng ah tla cun an pathum te tla cun an to ih an saduhthah tete tla cu an rel khawm kerh ko hai. Zan an vung it ih Pa Van Hnin le Nu Mang Hngal cu zan dang bang lo zet in bang kha thei lo in a ih kha an ih that ṭhi ṭha thei lo. Ih cuvek thotho in Zahulian khal cu zan sim hnu tiang khal in a ih that lo li ve thei lo. A tikcu caan liam zo tla cu a ruat ih tui a dinhmun vek tla cu a von ruat thleng ve ih lungawinak a neih zawn in a nu tla cu a ngai ve ngai ngai. A thaizing khua a vung vang ih tawkfang thaithawh ei khawh hnu cun an lo lam pan cun an pathum te cun an feh. Zahulian hi lo thlo dah lo a si vekin Pa Van Hnin le Nu Mang Hngal tla cun lo thlawh dan tete tla cu an zir ih a thawk pek ah tla cun lo thlo ve ti lo in lo sung ih thlaihnah, thlairah tete pawl tla cu a siatsuah riangri. A caan caan len an von hni dur do ih, cuticun lungawi thinnuam takte cun nisa kha thei loin an sungte cun lo an thlo derh do hai. Simlam a si hnu cun Pa Van Hnin tla cun a fapa Za Hu Lian tla cu a hruai ih, an lo ral khat lam tlangtluan ah tla cun sahdar siseh, asilole hmangkhawng kam dan le thangkam dan tete tla cu a zirh. Ih cuti vek ih thangkam dan le ziangmaw tete an zirh rero lai ah tla cun Pa Van Hnin hin amah hnakin a fapa Za Hu Lian hin hramlak umtu dan, hramlak ih ramsa pawl ih an tlanlen dan le an zawh duhmi lamzin an khan rem ti vek a thei sawn ti tla hi Pa Van Hnin hin ziang kha theihmi a nei hrih lo. Cuticun an thei tawk te cun thang tla cu an kam vivo hai ih a caan caan le khawn an lo tawlam ah tla an hon kam so phah vivo ih tawkfang hnu cun lo mi tlun cu ahcun an pathum te cun lungawi thinnuam tak te cun an inn lam pan cun an tlung leh sal. Zing khat cu zingpit te ah Nu Mang Hnel ih sumdeng cu a fapa Za Hu Lian tla cun a bawm ve. A caan caan le khawn an suk tla cu a tong aw ngah ṭhuk ṭhi ṭheu. Tawkfang tawkfang an den hnu cun sumden dan tla cu tlangval le ti loin Za Hu Lian khal hin a thiam ve lo li mai. Tawkfang sum an den thluh hnu cun Za Hu Lian tla cu a nu Mang Hnel ih buhṭhap le cangvei dan tete tla cu mak ti zet cun a rak thlir ringring. Cu laifangah an hmunsakte nauhak cu ninghang riahsia zet ih ra ṭap phah cun an inn lam cu a pan. Ninghang riahsia zet ih ṭap phah in a ra tlung cu Za Hu Lian cun a hon hmu. Vaidip a pai lioli ih rua ih tuahmi saili a mai hman tawk dingte sailite tla cu a keng ih hnapdop berhpi te le balngeu tlengtli te cun a mitthli hnul phah cun a caan le khawn a ke in lung a hei sit phah thul. Cuti ih zaangfah lainat um zet nauhak te cu Za Hu Lian cun a hung pan lohli. "Pate, ziang ruangah saw cuti rori in na ṭah?" tiah Za Hu Lian cun cuih nauhak pate cu a sut. Cuih nauhak pate khal cun ik ik phah rero cun, "Ka rualpi pawl vekin vate ka sai ngah thei lo ih, ka rualpi pawl in vate pelpi ding khalah in duh nawn lo ih, nang cu kan lo hruai peih lo, tlung aw," tiah ka rualpi pawl in in tlunter ih cuih ruangah a si. "Ka rualpi pawl cu vate an sai thla thei lituk," tiah ninghang riahsia zet cun Za Hu Lian ih mitmeng ah cun rak zoh in cuih nauhak pate cun a ninghan riahsiatnak pawl cu Za Hu Lian hnenah cun a rak sim. Cuih thu a theih le ve tein Za Hu Lian cu a thawpi a von suah hlun lo ih, "Pate, thinnau hrimhrim hlah, keimah saihli hman dan ka lo zirh ding. Na thinlung kha thinnuam tein von ret aw, mitu ih a cang zomi thil kha von hngilh thluh aw, kha von hngilh thluh aw," a von ti ih a lu ah cun a von culsak diap do hnuah cuih nauhak pate khal cu a ṭap a vong bang ih cuih si in a thawthawt a vong dik thlang maw ti cun Za Hu Lian cun a vorh a dunglam ihsi cun a pom ih a vorhlam kut cu a kaihsak, a kehlam kut in a saihli ngul tla cu a kaihsak ih saihli ngul hi hitawk ihsi hin na kai ding. Cuih si in na vate sai dingmi hi parlam ih um an si le khawn nangmah tla a ṭul dan ih zir in na ban, na kehlam, na vorhlam parah na khai deuh ding. Ih cuih sin saihlum na ret ih na saihli na von nawp ṭuiṭo ih saihli na thlah zik zawngah na thaw na thaw hrimhrim lo ding, tiah Za Hu Lian tla cun a mai thiam dan tawk te cun cuih nauhak pate tla cu saihli sai dan tla cu a von zirh. A kaih dan ihsi in thawk in a niam lamah na vate sai tummi an um a si len a ṭul dan ih zir in nangmah tla na to niam ding ti vek tete in a mai thiam thil tawk te cu a sim kerh ko rero. Cuti ih a sim kerh ko rero lai ah tla cun a pa Van Hnin tla cun a fapa Za Hu Lian ih umtu dan tete tla cu a rak zoh ringring. Cu lawng va si loin cuih nauhak pate ih upa Kaptei tla cun a rak zoh ve. Kaptei hi Za Hu Lian thawn hrikhat hrawng an si. An hmuan thlangah Za Hu Lian a hung um ti a theih ihsi hin Za Hu Lian ih mitmeng le khuasak umtu dan a zoh tikah rualpi ṭha ih kaih a rak duh thup tenak khal a rei zet. Ih cuticun cuih nauhak pate ih upa Kaptei khal cun Za Hu Lian cu a rung pan ih, "E, khami nan va sim, nan va zirh aw nasa em?" tiah hnisawm si tlangnel um zet cun a run bia. Cuticun Kaptei khal cun, "Hihi ka naupa te ho khua a si. Duhsak zetin sai le sai dan tla na rak zirh i a lungawi um lituk. Anih hi rualpi lakah rual pawl ban lo hi a si ṭheu i vate le an sai thla thei lo. Ziang ziang khalah sorbawk tlak a si ṭheu lo i cunah ho khaw," a ti. Zahulian khal cun, "Si rori, milai cu ralṭhatnak thinlung kan nei i tumruhnak taktak kan nei ahcun kan rualpi vek i ke kan kar thei lo khalah ni ni khatkhat ahcun kan rualpi bang lo dinhmun ah kan ding leh te ho khaw," tiah a ti. Cuti i an biak awk lai ahcun cui nauhak pa te cu hramlak lam panin amah te cun a rak feh lo zo. Tawkfang thaithawh ei khawh lomi feh zik zawng ahcun an hmuansak nauhak pa te khal cu inn lam panin lungawi zet cun a ra tlung sal. Zahulian le lo feh ding cun cui nauhak pa te ra tlung thaw cun an tong aw i cui nauhak pa te khal cun a lungawi thu tla cu a sim rero. "Tu cun vate ka sai ngah thei thlang," a ti i a vaidip sung cu Zahulian cun a von zohsak i tlaiberh pahnih te le thialhlei pakhat te tla cu a rak ngah ve hi rak si in lungawi zet cun an inn lam pan cun a tlung so ta. Cule veten Zahulian khal cu a nu le pa hnenah cun, "Khuiha, kei ngalcak deuh ah ka rak feh tuan ding i kan lo tawlam i kan thangkammi, kan hmangkawng kammi le sahdar kammi tete, thangcep kammi tete pawl tla kha ka rak va hal ding," tiah zamrang zetin hmailam ah a rak feh lohli. Cui zawngah Van Hnin le Mang Hngal tla cun cuvek i fapa lo lam hnaṭuan peih zet le hramlak ngaina zet mi te an von nei tla cu an lung a awi ngaingai. A thup te cun Zahulian cu cuti i mi an hmuh thei nawn lonak cin a thlen cun ziangtitin an lo tuan tein a thleng thei ding timi cu nitin suntin an feh ṭheunak hramlak umtu dan, ram umtu dan i zir in hramlak ah a lut lohli i hramlak i a luh hnu hi cun sapi pawpi vek a si. Zamrang te cun a tlan i mi in hmu hai sehla khimi ziang sa saw an ti ding khop cun Zahulian cun zamrang zet cun an lo lam cu a pan. An lo kiangkap hrawng i a pa Van Hnin thawi an thangkammi tete tla cu a va hal i hrekkhat ah tla cun lengkawi tla siseh, hrekkhat ah thialhlei tla siseh, a rak awkmi sun tete tla cu a la i zamrang zetin an thlam lam a panpi i a ril a phor in tu er tein rap cungah cun a rak rep iam i zo. Cui si cun a nu le a pa, a pa Van Hnin le a nu Mang Hngal an rung thlen ah tla cun an fapa Zahulian i cangdan le umtu dan an zoh tikah an mang a bang ngaingai. "Pate, ziang tin saw hiti vek hman na rak tuah ṭheh man i?" an ti i mak an ti zet. Hi tikcu le caan hi Ramluah khua hi tuikum hi an lo rawl a ṭha i an lo rawl khal a hmin phah rero thlang. An lo vainim hrekkhat tla cu an cang, an kau tla a ngau sual si i hrekkhat thar tlai deuh pawl cu a pum rawh theih khal an um ve lai. Asinain vansiatthlak zetin Ramluah khuaram ah hin savom sual a ra tla ta riai. Cui savom sual cun nikhat cu Ramluah pa law zet an ti ṭheumi Pa Than Ce tla cu a thlam i a sun caw ei lai a rak luh hnawh in Pa Than Ce tla cu a rak keu. Cuticun Pa Than Ce cu run man ding um nawn loin an thlam ahcun savom cun a rak that ta riai. Pa Than Ce hi zaangfah um zet pahmeite a si i lo thlo thei hrih ngaingai lo, fanute le fapa pakhatte hi a nei ve. Asinain an khua ah hin a nu le a pa in an dampi lai i cuti vekin pacang zetin mai fate in danpi i cuti vek i khuasami a si, a lainat um zet. Lo mi tlun tikcu ah Pa Than Ce inn i a tlun lo i ruangah an khuapi pawl tla cun mangbang zetin Pa Than Ce te lo lam cu pan in Pa Than Ce cu sakut tuar i a thih cu an vong hmuh tikah mi hrekkhat cu an thin a heng ngaingai. Himi ni ihsin thok hin Ramluah khua hi an hnaṭuan khal a nuam thei nawn lo. Cuvek dinhmun an si i ruangah Ramluah khua hi lo mi an feh zik khalah a bur a bur tete in an feh i an lakah an dung an hmai in meithal kengtu pawl in an kil ṭheu. Nikhat cu an khua i micak le miralṭha an neihsun an khuaruntu an rak ti ṭheumi Tawkbil khal a tel ve. An lo rawl le khon a thar ngaingai thlang, lak an cu zik rero thlang. lo mi feh pawl cu an lo lu in siseh, lo taw in siseh, keh le vor in siseh, meithal keng pawl tla cun an kil ringring sun i vute in. Ziang ruangah ti len hi savom hi a hngal zetmi savom a si i ruangah mi thla mi sun cu ei mi vong cuh le vong lonsak ti vek tla a hman i ruangah hin ralrin ṭul ngaingai khal a si. Himi ni sun ni a hong her liam zik cuahco, sun cu ei cut laifang hrawng a vong si zik zawngte ah tla cun Pa Van Hnin le Nu Mang Hngel, Za Hu Lian te pathum khal cun colh a cu zik rero thang ti tla cu an thinlung thupte cun an thei keuki hai. Cu laifang ah cun an lo pawn i lo neitu Pa Dar Nei Sum te lo lam ihsi cun mangbang ningṭi au thawm tla cu a ra thang ruangro. Za Hu Lian te umnak ihsi in ral hla deuh nawn a si i ruangah mihrek hi cun hi thawmvang hi an rak thei lo. Asinain thli a ron hran zawng i mangbang au thawm cu Za Hu Lian hin a rak thei lohli. Cui ruangah a nu le a pa hnenah cun, "Ka nu le ka pa cu ningṭi mangbang au thawm a si in ka thei. Ziang a va si khal le khon khoi saw," tiah kham kha kham man lo cun an thlam lam cu a hong pan lohli. Hriamnam ṭhiṭha a ken lo i ruangah an thlam zaute i a thupte i duh erte i a rak salhmi zanthing cang ṭha nawn thawi feizum a rak salhmi cu ngeltiat hrawng cu a lak lohli i cui thawmvang a theihnak lam cu a pan. Za Hu Lian in duhthawh zette in buh le vainim rul lakah ningṭi thinphang zet i au thawm pawl an nun a va run theinak dingah timi lungput thawi duhtawkte i a vun tlan cu a rak hmutu pawl cu an mang a bang rori. Mi hrekkhat meithal keng i lothlo pawl rak kiltu hrekkhat pawl tla cun, "Khimi khi maw si kan savom cu si ding," tiah Za Hu Lian sawn riangri cu sa hmangah an rak ruat. Ziangtin hi thil a cang ti si le khon, Pa Dar Nei Sum te innsang hi Ramluah khua khalah an khualal i tlang upa a si. Amah khal hi milian, mi neinung ngaingai a si. Fapa panga a nei i fanu pathum a nei. Sungkua rual ngaingai an si i mi upat le mi ṭihzah tlak, mi thurawn, mi thuruah laknak bik khal a si ve. Khati i thlam i hong cawl ding i a feh kha midang hnakin a rak feh tuan i pa bik ti fam cu meisa rak muh ah siseh, a ziangmaw tete ah hiti vek caan ah pa bik sinak a lang ṭheu an rak ti vek. Asinain khati i thlam a hong luh tawkfang khan savom sumkua hrawng cun an thlam ah rong luh hnawh in Pa Dar Nei Sum cu keu tum in a ron buan i cuti a buan le veten Pa Dar Nei Sum khal cun ṭih zetin zaute ihsi cun thih le thih ti si awm cun zaute lam pan cun khat lamah cun a dawp. I cuti a dawp zawng le veten cui savom khal cun a duh thil cu ei men lo cun Pa Dar Nei Sum cu a rak dawi ve cu si in, mi hrekkhat vek cu sisehla Pa Dar Nei Sum hi suklam zawng cun a tlan lo ding nain ramtawimi si lo ti fam cu suklam zawngin a tlan i savom hrangah hin dawi man a ol ngaingai. Cuti i ningṭih mangbang zet i au thawm cu a nupi fanau pawl in an theih tikah thlam lam cu an pan ve nain a nupi fanau pawl thlam an thlen zawngah Pa Dar Nei Sum le savom sumkua cu hi nah an lo taw lam an rak neih thlang. Asinain vanṭhat ah Za Hu Lian i ra tlannak thaw in hmunkhat ah a cang riangri. Tawkfang hnu cun cui savom cun Pa Dar Nei Sum cu a kar ce i cui savom cu thinheng in vantau zawngin a hro a kung ko i a aw a suah i a huk ruangro laifang ah cun Za Hu Lian khal cu a feizum thaw cun a ra thleng i cui savom thaw cun hmaiton aw te cun an ding. Cui savom khal cun Za Hu Lian cu ṭih lo ngam baksak cun a rak zoh i a kaa ang huaho in cui Za Hu Lian i lam i a kaa ron aan zawng fang ah cun Za Hu Lian cun a thaneih tawk suah cun zanthing cang ṭha nawn thawi a salhmi feizum cun cui savom cu a hei khawh i cui savom cu a kaa ihsi i thingcang feizum ṭha nawn lutmi cun a vorhlam zak hnuai a thin le a lung a vong sawhsiat thluh hnu ah cun a vorhlam zak hnuai ah cun a hong pawt, a hong tlang zukzi thei. Cule vete cun savom khal cu a ril i Za Hu Lian khal cun Pa Dar Sum cu a va pan lohli i a va thing, a va sawi ciamco. Ziang kha thei loin tikcu tawkfang te a von um hnuah Pa Dar Nei Sum i hong ṭhang leh cun a ṭih lutuk cu Zahulian tla cu a pom ciamco ih pacang e ti loin a ṭah tla a ṭap ciamco. Tawkfang hnu cun Zahulian cun, "Ka pu, thinnuam tein um thlang aw, nangmah lo keu tumtu savom cu khi na thlang khi zoh hnik e, na thlangah nunnak nei nawn loin a thi zo a si," a von ti zawng ahcun Pa Dar Nei Sum khal cun cuih savom cu a zoh ih a thin a vong nuam sual so. Cuih zawng ahcun a nupi, a fapa, a fanu pawl tla cu cuih hmun cu an rong thleng ve ih, himi zawng ah hin an khua mi cak tawk bil le an khua ih mi ralṭha le sakap thei an timi pawl lo taw lo lu le keh le vorh lam ihsi tla cun an ra tlan thleng ve hai. Cuti ih savom sumkua rori thir ih feizum ṭha hman si lo, zanting thawi salhmi feizum rori hmang ih rak that theitu Zahulian cu a savom hnak hmanin an zoh duh sawn ti sehla a sual zik lo. Asinain Zahulian cu minung pawl khal cu zoh lem lo cun hnuai lam cu a rak bih ih thiam awk lo hmel keng vekte cun a rak kun ngerngi. Hrekkhat pawl tla cun, "Himi a va mak lawmmam so," an ti. An lo hnen pawl hrekkhat tla cu namtong thawn siseh, hrekkhat tla cu hreitlung thawn tla an ra tlan thleng ve hai. Mi hrekkhat tla cun, "E, kei himi zawi kah saw," tiah an ra ti lo li mei. Asinain pacang hrekkhat cun, "Hi kah a si lo ih feizum thawi thahmi a si," an ti ih a rak theitu pawl tla cun mak an ti ngaingai. Ramluah khua ih mi cak hrekkhat le sakap thei hrekkhat pawl tla cun Zahulian cu an zoh ih an hming ṭhatnak ding le an khua ih upat ṭihzah an tonnak ding le an lalpa, Ramluah khualalpa, Khuangpu min ih upat sunloihnak zuno a pek ding tla an sunlak phah riangri in an thei ih khatlam zawng takte cun an lungawinak le Zahulian an huat thuptenak hi a zat aw hrawng ding si e. Hiang mi cak le mi ralṭha sakap thei pawl ih hmin ṭhatnak ding le upat sunloihnak ding an neihmi pawl hmuahhmuah hi Zahulian hin a lonsak thluh lai ding ti hi thei hai sehla tla cu himi ni ah hin Zahulian hi a thah hman an that duh kei cu. Cuticun an lo hnen pawl siseh, an khua ih mi cak mi ralṭha pawl ih um lai ahcun an khua ih an rinsan zetmi an tlang upa a simi Pa Dar Nei Sum tla cun, "E, pate, zo sawn na si, hmuh teh ka va lo hmu dah lo em," tiah a ti ih Zahulian cun a nu le a pa Van Hnin le Mang Hngal an si thu le thil umtudan malte a simrel hnu ahcun Pa Dar Nei Sum cun, "Ka nunnak i runtu na si. Na parih ka lungawizia lanternak ah siapi ka neihmi lakah siapi na duh bikmi pakhat na hril ding. Cuihsin ka lo pekmi le ka lungawinak hi siapi hi na cohlang lo a si ahcun na parah ziangtik hmanah ka lungawi thei nawn lo ding. Cuih ruangah ka lungawizia langternak ah hi thu ka lo kammi hi cu in tuahsak hram dingah zaangfah khal ka lo dil duh," tiah a ti ih lungawi thatho te cun hrekkhat cun cuih savom cu a zawn in an zawn ih cuticun hrekkhat tla cun mah le lo te cio tla cu an pan. Himi ni an lo mi feh tlung hi Zahulian hin nidang bang lo zetin senhri par te tla cu a tlun. An khua an vong lut ih tawkfang an vong feh cun zinthlang lam tualrawn ih nauhak hrekkhat kawi rak kah le hrekkhat rak lek rero, nauhak nu naufa hrekkhat pawl a von hmuh tikah tla cun a tikcu caan liam zo ah khan naunu te kha rak nei ve si khawh. A naunu Siangsin te kha a thi maw, a nung maw, a dam saw si ding ti vek tete tla cu a ruah ban lo pi cun mi hrekkhat tla cun savom sumkua that thei rori lungawi thinnuam zet ih an umnak ding lai lakah savom sumkua thattu Zahulian lawngte cu ninghang riahsiatnak thinlung thupte cun a nun sunglam ihsi cun a rak ei rero hi rak si in. Tawkfang an feh hnu cun Zahulian khal cu an inn an va thleng ih, asinain a nu Mang Hngal cun a fapa Zahulian ih mitmeng le umtudan tete a zoh tikah cun a fapa hin thinharnak maw, lunglennak maw, thil pakhat khat a nei a si ti cu a nu Mang Hngal hin a theihthiampi ve mei. Zahulian cu mi thulak na zetmi a si ih ruangah cuih thu a ruatmi cun a zanriah ei khal a ti thaw lo ih, a cuih zan tla cu hrekkhat in an lal tualrawn ah thaisun lamah an khua ih mi hman rak deh zotu le an khuami ningṭih le thinphang ih rak rettu savom sumkua an thahmi a lomnak ah le Pa Dar Nei Sum ih thlahualnak ah tiin an khua Ramluah khualalpa Khuangpu min sia le caw a thahmi tete ruai timtuahnak ding thu le hla rel phah in le lungawi savut vo ih an um rero lai ahcun, zan thlapi eng hnuai ahcun Zahulian cun hlan ih an sungkim lai a cinban thei tawk thu pawl tla cu a ruat ih, hivek caan ah tla hin a pa Zalian tla kha ra um ve sehla, a nu Ṭialkip tla khan dampi ve in a nau Siangsin tla khan a kiangah um in lungawipi ve sehla ti vek tete tla cu a ruat ih, a caan caan ah tla cun vansang lam cu hoi in zan khuathiang zet hnuai ih zan thlapa vanlaifang ih a mawinak hmuahhmuah hmang ih zan thla eng tla cun Zahulian ih thindatnak tla cu run tuarpi ve si awm cun, Zahulian ih parah tla cun ngui khiaukhi te cun a rak um ve. Misual le duhham pawl ih thil tuahmi ih ruangah mi huatthu ziang kha rel lo. Zahulian le Siangsin te unau hin nu le pa nei lo, sungkim lo zet ih an umnak, an tuarnak pawl hi theihpi ve hai sehla tla cu mi hrekkhat tla hi cun an nundan tla hi an ṭhin duh ka zum. A thaizing cu zing thlapit te ahcun Ramluah khua pawl cu an khuapum in pacang hrekkhat le tlangval cakvak deuh, fala hrekkhat tidai khaitu ding hrekkhat pawl tla an ra pok ih an lalpa Khuangpum ih tualsum rawn ahcun an hngak khawm aw vualvi hai. Hivek tikcu caan ah hin mi hrekkhat sakaptu maw, salu latu maw pawl tla hi cu hngal zetin an khualalpa ih zaute ah an rak um ṭheu nain himi ni ah hi cun Zahulian lawngte a hmel hmuh ding khal a um lo. Caw a thattu in caw an that ih sia a hawltu in sia an hawl. Ih cu lawng va si loin Pa Dar Nei Sum khal in vokpa thau ngaingai tla a hon suah ve. Ih cu lawng va si loin mi hrekkhat Pa Dar Nei Sum ih suahpi unau hrekkhat pawl tla cun a rem a rem dan in vok siseh, caw siseh, an rak suah khawm ve ih cuticun an khuapum ih lungawinak ruai kiltlang thei ding cun an khuamipi pawl cun ruai cu an timtuah vutvo rero. Hivek tikcu le lai caan ah hin an khualalpa Khuangpum ih zaute ihsi cun a fanu nauta bik Sankip par cun zohman a ruat lo. A thinlung thupte ih a nun luah neh zettu le a thinlung zohman ih an tawhtham hrih lo, a thinlung thiangte tawktham ngahtu Zahulian ih hmuihmel hmuh ve duh in an khuami pawl tlangleng vutvo le fala le tlangval hrekkhat ruai timtuahnak ih rak ter awk phahphah le rak capo aw phahphah, a caan caan ih hni vualvo le khatlam sir ihsin pacang hrekkhat in khuate hla rak sam ruangro tivek thawmvang lakah cun Ramluah khualalpa Khuangpum le an lalnu Hrintlemte ih fanu a nauta bik Sankip par lawngte cun a lungduh Zahulian a mitmeng mawite le a hmel ah lungput tlaitluang zet neitu a si ti theih theih fahran. Cuih Zahulian hmuh duh ahcun a mit cu sak le thlang, keh le vorh, a caan caan ah tla cun mi inn hnuai tiang hman a zoh kei cu. Asinain cuvekin a thup tein hawl rero khal sehla Zahulian ih hmuihmel lawngte hmuh ding a um lo. Tawkfang hnu cun zanriah ei an man thlang maw ti cun an khualalpa Khuangpum tla cun, "Khuisaw, kan savom sumkua rori that theitu kan tlangval Zahulian cu rak hruai hnik uh law," a ti ih mipi lak le ruai ṭhehtu ding pawl lakah an von hawl ih an hmu lo. Zamrang tein an inn lam cu an vong pan ih an inn ahcun Zahulian cu amahte cun a rak um ih amah hruaitu ding pawl cun an khualalpa in a kawh thu le amah upat sunloihnak a pek ding thu tla cu an sim ih a duh lo cing tla cun an khualalpa inn lamah cun an hruai so. Ih cuticun zanriah ei hlanah tla cun an khualalpa Khuangpum tla cun milai a rak thattu le kan khuami ningṭih thinphang zet ih nupi nu, nauhak, pitar putar le tlangval pacang mi ralṭha tiang buainak harsatnak in petu hi savom in thahsak ih thinnuam tein riattu hi Zahulian hi upat sunloihnak ka pe a si, a ti zongah seki sung ih zupi titling an thletmi te tla cu an khualalpa cun upat sunloihnak ah tiin Zahulian tla cu a hei pe. Zahulian khal cun malte a rak lem hnuah mipi pawl tla cu an rak au, an rak hawhaw durdo ciamco. Cuih tikcu le caan a cang laimi te tla cu mitkha ṭhep siang lo cun Sankip par tla cun Zahulian tla cu a rak zoh ve ringring. Ningzak cing tein va pan sehla, va va bom cut ci sehla ti vek tla cu nunau fala thiam ve zo thuruahnak ah tla cun a hong suak lo ke kan ti thei lo pi. Cuticun lungawi thinnuam le thatho te cun Ramluah khua pawl cun an lungawinak ruai tla cu an kil ih cuticun lungawi thinnuam takte cun cuih zan cu inn lam panin an tlungkir sal hai.